Enw fi yw Curtis Bennett, rwy'n cynrychioli Lloyd y Grafel a fi'n astudio plymio. Bod rhywbeth newydd i wneud pob dydd, a dim yr un dydd yr un peth. Mae cyfleoedd fel Next Step, a ni di wneud hwnna ar unan fi. Mae chwech wythnos o work experience yn neud pob wahanol trade a ar y diwedd ti'n gallu dewis un a os chi'n lwcus chi'ch cael ei pigo, wel, maen nhw'n cael fel, fel apprentice. Bod yn agos i teulu, really. O dim really want mynd i university na dim byd yno fi. A agos i'r roger na pethau fel 'na. Wnes i dewis plymio oherwydd pryd o'n i'n fach oedd y fi wastad yn gweud bydd yn handi cael trade tu ôl ti. Mae trade 'da fi, so oedd dim want university yna fi. A ni wastad licio gweithio 'da dwylo fi, pethau fel 'na. Y boys really, mae pawb yn digon helpful, mae pawb moyn helpu, mae banter, mae'r gwaith yn cael ei wneud ond ni gyd yn joio fyd. Oes, mae cyfle datblygu gyrfa. Mae sawl apprentice wedi dechrau 'da ni a gweithio un nhw lan i fod either manager, foreman. Mae lot o cyfle yn y, yn y cwmni hyn. Progreso ymlaen i felly bod yn self-employed, cael apprentices hunan fi, pethau fel 'na. A bydden ni'n gweud falle astudio mewn i beth yw'r job, gofyn cwestiynau i bobl sydd yn y, y gyrfa un nhw, falle cael work experience fel o'n i wedi wneud. Dy fi a rhieni fi, really, a cwpl o ffrindiau, cwpl o ffrindiau coleg yn neud yr un peth â fi. Uchelgais fi yw falle i bod self-employed, falle cwmni fach, dechrau bach, a gweld sut mae'n mynd. Y cyngor byddwn ni'n rhoi i rywun sy'n dechrau off yw trial cael peth work experience, sef e i pawb. Felly gofyn cwestiynau i rywun sy'n yn y maes yn barod, rhywbeth fel 'na. Wedyn ni, y myth mwyaf yw bod pawb sy'n construction, dim qualifications yn nhw, dim jyst pobl ddim moyn bod yn ysgol, pethau fel 'na. A mae lot o swyddi, dyma, fel architects a pethau fel 'na, mae eisiau, mae eisiau qualifications a pethau fel 'na ti. Fi wedi darganfod bod iaith yn helpful i gael, enwedig rownd pobl hŷn. Na'r cwestiwn gyntaf, maen nhw'n gofyn, do you talk Welsh? Ti'n siarad Cymraeg? A mae wastad yn well os ti yn. Maen nhw'n teimlo mwy at ease type of thing. Proses ymgeisio fi oedd applio i bod yn y next step a 6 wythnos o work experience ar y diwedd yn nhw'n pigo pwy o'n nhw moyn. Ond wedyn ni, jyst applio, maen nhw'n ma nhw moyn, mae'r cwmni yn moyn cymryd ymlaen apprentices bob tro. Y manteision o gweithio yn Sir Gâr yw ti'n cael gweld positive outcomes o be chi'n gwneud fel yr ysgol hyn a'r Ynys Las. Within byddu 5 filltir o ble fi'n byw, fi'n mynd i gweld y positive outcomes a beth dda mae'n gwneud am y cymuned.